tere pärastlõunat ! kes ma selline olen , et ma võtan teiega natukene aja üle arutada ? ma olen praeguseks , me oleme arutanud erinevatel koolitustel seda teemat umbes kümne tuhande inimesega kümne aasta jooksul , ma hakkan ise ka vaikselt aru saama , mis toimub . nüüd teie elu , ma tean õige veidi , ma tean seda nii vähe , kui et , et ma olen teinud tööd viimase ah , üheksa aasta jooksul , Noored Kooli esimese lennuga ma ei ole teinud tööd , aga ülejäänud lendudega oleme teinud tööd . Natukene . ja , ja siis aeg-ajalt ma olen siin ja seal olen , olen natukene aidanud õpetajatel rohkem aega leida . Ja siis mind seob veel veidi see , et ma olen kunagi eelmisel sajandil , ma olen olnud õpetaja , aga see on , on asi , mida ma mõnikord sooviks unustada , kuna ma olin siis tubli kakskümmend kaks aastat vana ja tegin mõnda asja veidi mõtlematult . kui leebelt väljendada . nüüd äh, , äh, inimesed tavaliselt , kes satuvad mu koolitustele , ükskõik mis ametiinimesed nad on äh, , nemad ütlevad , et oh , nüüd ma tahan hakata aega juhtima . Aja juhtimisega on see paha asi , et äh, Eestis ilmselt suudavad aega juhtida kuskil kümme kuni viisteist inimest , ma nägin siin mõni aasta tagasi ühte oma ala väga head asjatundjat , tema niimoodi väitis , mul on põhjust teda usaldada , ma ei tea , kas te Tallinnas teate , kus kohas on hipodroom ? ahah , hipodroomi kõrval on üks rohelise planguga maa-ala . mõned äkki on käinud , noh , jalutamas näiteks või ravil , eks , seal on psühhoneuroloogia haigla . seal on pidevalt ravil kaheksa kuni kümme inimest , kes suudavad aega juhtida , tegemist on patoloogilise seisundiga , mis õnneks on ravitav . ja siis ülejäänud viis kuni seitse on Tartus Raja tänaval . nüüd me , me ei saa aega juhtida , eks , me saame , ennast saame juhtida . aega saab korrastada . et me uurime täna paari väga lihtsat viisi , kuidas aega korrastada nüüd ma mõtlesin , et ma näitan teile kahte töövahendit , esimene neist on Eisenhoweri maatriks . kes oli Dwight Eisenhower , ajalooõpetaja , ta on keegi või ? noh , Ameerika president , eks , enne seda juhtis liitlasvägesid teises maailmasõjas . ja siis väidetavalt Dwight Eisenhower jagas oma tegevuse neljaks . asjad , mille , mille puhul sa tunnetad ajalist survet ja asjad , mille puhul sa ei tunneta ajalist survet , millega on aega küll ja veel . ja siis tegevused , mis on olulised ja tegevused , mis ei ole olulised . oluline on see , kuidas te tunnetate ajalist survet . me tegime Tartus tööd arstidega ja siis üks kirurg , üks südamekirurg ütles , et kui tal on operatsioon parasjagu pooleli , tal on aega umbes kakskümmend sekundit , et see toiming selle lõpuli viia kui see võtab tal kauem aega , siis patsient sureb laua peal ära , edasi on patsiendil aega küll ja veel ja temal aega küll ja veel . ma olen tööd teinud akadeemiliste inimestega või akadeem- , noh , teaduse poole pealt inimestega , nemad ütlevad seda , et kui rahvusvahelises eelretsenseeritud teadusajakirjas on tarvis avaldada artikkel viie aasta pärast , siis sellega on kiire . ülejäänud asjadega on aega küll ja veel eks , Murphy seadused se- , sõnastavad väga lihtsalt ja selgelt asja natuke rohmakalt küll , see , kuidas te aega tunnetate , sõltub sellest , kummal pooltul etrumust te parasjagu olete . eks . Millised on teie tegevused ? töised tegevused , tooge mulle näiteid nendest tegevustest , mis on pakilised ja olulised õpetaja töös . ahah , jaa , siis kui tund käib . eks see õpetamine on siin , millised asjad siin veel on ? tunniplaan , millised asjad veel ? jaa , e-kooli täitmine , eks veel ? ahah , tööplaneerimine sageli jaa , kui ta jääb viimasel hetkel , siis ta on siin , aga muidu tegelikult igasugune planeerimine võiks ju olla siin , vähemalt teoreetiliselt . aga millised on veel siin ? riigieksamid , praegu juba või ? ahah , okei okay. , väga hea , ei ma panen ta siia . jah , veel ? jaa , hindamine ja tagasiside on siin , eks . Kui nüüd teile sajab sisse hullunud lapsevanem , no see läheb pigem siia , eks . Noh , kui on mingi oluline kriis , oluline probleem , siis äh, igasugune kriis läheb siia alla , eks . nüüd millised on teie tegevused , äh, mis on küll tähtsad , aga millega on aega , küll ja veel , palun tooge mulle näiteid . peale igasuguse planeerimise . jaa , arengukava on siin . jah , veel ? asjad , mida noh , jõuab teha ju küll ja veel ? noh ? jaa , sahtli koristamine , jaa , kabineti koristamine . vaat kui huvitavaid asju teeb , me leiame sealt tavaliselt . mingi neli aastat vanad tavaliselt , nii , koristamine , eks , jah , noh , kabinetti ja sahtli . jah , veel ? jaa , igasugune täiendkoolitus on siin all tegelikult igasugune arendustegevus on siin , ükskõik kas me arendame mingeid protsesse iseennast , igasugune arendus- ja parendustegevus on siin . kas te mõnikord teete asju , millega on hirmus kiire , aga pärast tuleb välja , et üldse ei olnud olulised ? mõtlen , et miks see nüüd nii kiire siis oli ? Ahhaa , osa aruandlust on siin , no bürokraatiat , eks jaa , veel ? noh ? mõelge ! Jaa , see aega küll , õppematerjal läheb , läheb pigem siia võib-olla , eks , kui teha hästi seda . aga ma just mõtlen neid tegevusi , millega on tohutult kiire aga mis tegelikult ei ole üldse olulised . jaa , osa meile on siin . Veel . osa hindamist on siin . teate ju küll seda , kuskil umbes minut aega pärast seda , siis kui on , ma ei tea , tunnikontroll on lõppenud , aga mis hinda ma sain , mis hinda ma sain , eks ? oota nüüd . jaa , mis hinde ma sain ? eks , ja, ja veel . aeg-ajalt teete mingeid asju , üldse pole neid sinu asi teha ? hoopis kellegi teise töö oleks neid asju teha . kogu aeg ! jaa , sageli kellegi teise töö on siin . eks ? noh , enam-vähem . kas te mõnikord teete ka asju , mis pole ei olulised ega pakilised , aga mõnikord harukordselt meeldivad ? näiteks ? jaa , näiteks netis mingisuguste , see värv ei tööta hästi , mingisuguse info otsimine netis , te siis avastate , et näed , selline asi on ka olemas . ai , aga see on hoopis põnev . eks , jah , veel ? minu jaoks läheb siia alla Facebook näiteks . teed testi , milline Winny Puhhi tegelaskujus oled ? kas see on viimase viieteist minuti jooksul muutunud ? eks , siis siia alla võiks panna näiteks igasugused perekoolid ja ehitusfoorumid , naistel perekool , meestel ehitusfoorum , eks . Vahet tegelikult neil väga palju ei ole . mõnikord tehke perekoolis sotsioloogiline eksperiment , kirjutage sinna üks sõna , Emma Ljunga . ja siis vaadake , mis juhtuma hakkab , Emma Ljunga on üks litekäru mark kohe kesklinni seltskond aktiveerub , eks , tunni ajaga kakssada kommentaari peksavad teid maa sisse . siis järgmine päev minge tagasi , kirjutage uuesti , Emma Liunga ja vaadake , mis juhtub , eks no, . noh , noh , igasugune uudised lähevad siia alla , vot ma eelmine nädal ma korra lugesin uudiseid . ja siis ma avasin Postimehe ja Postimehe lehelt vaatas mulle vastu esimene uudis , hetkel oluline ! Juhan Parts lõhkus tankuri ! ma saaks aru , kui ta tankeri oleks lõhkunud , et see oleks uudis . noh , eks , no vot , aga mõnikord on jube meeldiv neid asju teha . nüüd , mida me nüüd selle teadmisega peale võiksime hakata ? Vaatame , mida nendega teha . Esimene asi on see , et mida me võiksime nende tegevustega teha vaatame , kas ma saan siia selle uuesti kiiresti visandada . Kui meil on sellised tegevused , mis on tohutult kiire , eks , siis siin on oluline , on see , et loeb efektiivsus . Iga päev võiksime olla natukene efektiivsemad , üks Brian Tracy Ameerikast ütleb , et kui me räägime tööajast , siis loeb aja kvaliteet iga hetk loeb , iga hetk on tähtis . kui me räägime eraelul- , mäletate või mis asi eraelu on ? kui me räägime eraelulisest ajast , siis loeb aja kvantiteet . mida rohkem , seda uhkem , eks . kui me suurendame tööaja kvaliteeti , siis me ju teeme vähem ületunde , eks , loogiline . ja siis mida noh , ma näitan teile , mida inimesed on mu koolitustel on öelnud . Nemad ütlevad seda , et kui on need tegevused , esimene asi , vot ma olen tööd teinud natukene päästeametnikega ja , ja veidi politseinikega ja nemad ütlevad , et kui olukord hakkab käest ära minema , esimene asi on see , et tõmba tempo maha . hetkeks . miks on oluline korra tõmmata tempo maha , kui on kriisiolukord ? jaa , paremini planeerida , eks , ja mem- , kuidas te nüüd saate tõmmata kiiresti tempo maha ? hingad rahulikult sügavalt sisse ja välja . mis selle käigus juhtub ? jaa , aju saab hapnikku , me muutume targemaks , eks . nüüd vaat see on seesama asi , mida üks juudist , Austria psühhiaater Viktor Frankl on kunagi kirjutanud ja öelnud , et inimese vabadus peitub selles vahemaas , mis jääb stimuluse või siis ärritaja ja reaktsiooni vahele . mida suurem on see vahemaa , seda suurem on vabadus . vot sellega ma loon selle vabaduse , eks . ja siis mis järgmisena toimub , mida me järgmisena teeme ? noh , mis toimus ? eks , info kokku , mis juhtus ? ahah , juhtus selline asi , siis järgmisena mingid tegevuste järjestus paika , vot kõige kiiremini me teeme neid asjad ära , võimalusel kaasa oma , oma asja , ala asjatundjaid . ja siis öö, oluline on see , et info liiguks , kui me nüüd tegeleme kõrvelda , kõrvatame seda tulekahju , eks , ja siis , kui asi lõpuks saab valmis , üks asi korraga oluline on see , et me oleme ma ei tea , mis see eestikeelne sõna võiks olla , ainutoimelised . me keskendume , teeme ühte asja jaa , osa inimesi väidab , et nad suudavad multitask ida , teha mitut asja korraga . seda , kas te olete multitask'i tüüpi või ei ole , seda te saate teada ju väga lihtsalt , selleks on olemas väga lihtne katse , et et kui te saate korra seda näidata , siis harjutuse esimeses osas lugege lihtsalt peas , lugege nädalapäeva nimetusi , esmaspäevast hakkate lugema ja siis , kui ma ütlen läks ja kes jõuab pühapäevani , see viipab . olete valmis , väga lihtne harjutus . eks , valmis olla , läks no ma ei hakka kontrollima , kaks sekundit , vastus on õige , mis sest , et just pärast lõunat . nüüd järgmisena teeme mitut asja korraga . palun lugege üles nädalapäevade nimetused , kasutage oma emakeelt , eks , on lihtsam . ja tähestiku järjekorras , ilma üleskirjutamata . valmis olla , läks . kellel on valmis , viipab . Teil on valmis , kuidas nad on ? jaa , jaa . neljapäev , pühapäev , reede , teisipäev . jaa , aitäh ! just , ja , ja vaadake , mis praegu juhtus , kiirematel meie hulgas kulus kaks ja pool korda kauem aega ja siis me hakkame väikese vigu tegema , see on täiesti loomulik , sellepärast et osa närvisignaale teel ühest ajupool käis teise , eksib vahepeal mõht kehasse ära seal ja siis tulemuseks on viga ja nüüd , kui me hakkame neid vigu korda tegema , siis kuidas me neid korda teeme ? loomulikult rööpraheles ehk multitask ides , tehes mitut asja jälle korraga . tekitame üha uusi vigu ja see on üks koht , kuhu aeg kaob . me suudame teha korralikult asju , üks asi korraga . Murphy , Murphy seadused sõnastavad taas väga selgelt , rööprähklemise ehk multitask'i kui ainus mõte on keerata tuksi mitu asja võimalikult kiiresti ja korraga . eks , et seega , kui me kõrvale anname kriisi , siis me peaksime tegema ühe asja korraga eks , ja siis , kui kriis on läbi , siis lõpus on lahang , post mortem , kus kohas me vaatame , kuidas meil läks ja mida me edaspidi teeme teisiti . nüüd kuidas käituda nende tegevustega , millega on aega küll ja veel , aga nad ei ole üldse pakilised , mida nüüd nendega teha ? Oli üks , üks Randi Paus , elas , ja tema oli Carnegie Meloni Universitis uh, , uuris uh, inimesi ja arvutivahelist suhtlust . ja osalt tänu tema tööle on Disney filmid täpselt nii nummid , nagu nad on . ja , ja professor Bausch , temaga juhtus see paha lugu , et kahe tuhande seitsmenda aasta lõpus avastasid arstid tal pankrase vähi ja andsid talle eluaega kuus kuni üheksa kuud tõsise teadlasena , professor Pausš ühena esimestest asjadest hakkas uurima , et kuidas sellest järelejäänu napist ajast võtta kõik , mis vähegi võtta annab . Ja kuidas ta on olulisi asju elu jooksul ära teinud . kui te lähete ajaraiskamise keskkonda Youtube'i , otsite sealt välja nüüd Rani Paus time management , siis tulemuseks on loeng , kus kohas professor Pausš räägib sellest tund ja kuusteist minutit . Ja muuhulgas ta näitab sedasama pilti , mida meie siin joonistame , tema näitab seda kavimaatriksi nime all , sest Stefan Kavi on hiljem seda mõtteviisi oluliselt edasi arendanud . ja selles loengus ta ütleb , et nende tegevustega ei ole tegelikult mitte mingisugust muret , need võtavad ise oma aja . aga kui sa nendeks aega ei võta , siis sa ei leia ka . kui sa ei võta , siis sa ei leia , eks . nüüd kas te saate korra klõpsata selle pildi , palun ? jah , aitäh . Ja nüüd kuidas nendeks tegevusteks on oluline siis see , et võta aega . nüüd kuidas nendeks tegevusteks aega võtta ? üks Briti ajajuhtimistark Mark Forster , tema ütleb , et tee ühte sellist tegevust , millega veel ei ole kiiret , tee seda iga päev . miks iga päev ? mida see annab ? ja mingi järjekindlus , eks , veel ? ja asjad saavad vaikselt valmis , tekib harjumus , siis ta lisab siia juurde , et tee seda asja iga päev kas või natuke . miks kas või natuke ? noh , kas , kas või natuke ikka aega leiad ? jaa , ei lähe meelest ära , eks teema on pidevalt päevakorras seal , ma olen töötanud juristidega siis ühe ühe advokaadi , suure advokaadibüroo üks juhtivpartnerid , temal on , neil on pooleli kuskil kolmkümmend , nelikümmend erinevat suurt kaasust . aga siis ta , nad on tal ühel lehel välja kirjutatud , ta iga päev laseb sealt diagonaalis , paar korda laseb üle . ja ta ütleb , et kui ta hakkab kaasust lõplikult kokku kirjutama , siis kui on inimesed talle info ette söötnud ja hakkab ko- , kokku kompileerima seda ja üle vaatama , siis ta ütleb , et see on ainult vormistamise küsimus . et noh , ta on kõik asjad enda jaoks taustal välja mõelnud . Mik Ärme nüüd hulluks lähe , kui paljud teist teevad sporti , ütleme noh , mingil neljal-viiel päeval nädalas umbes ? ahah , ja kui paljud on mõelnud , et võiks ikka teha küll ? ahah , ja kuhu taha see tavaliselt jääb ? meil on tavaliselt see , et hommikuti ma ärkan üles , siis peas on kaks häält . ma loodan , et ma ei ole skisofreenik . ega seda ise ei tea . ja , ja , ja siis üks hääl ütleb , et kuule , Kristjan , ole nüüd normaalne , kus sa siin hommikul lähed , täna hommikul kell oli viis kakskümmend viis , kui ma ärkasin et kuule , kus sa nüüd lähed , pimeloom , eks , või õues on külm ka , tuuline . olete kuulnud seda häält , jah ? ma loodan , et teile ta ei ütle seda , et teile ta ei ütle Kristjan , muidu te peaksite arsti juurde minema . ja siis üks teine hääl ütleb , et kuule , aga tõsta üks jalg voodist välja , tõsta ühe jala voodist välja , tõsta teine jalg ka , tõsta teise jala ka voodist välja , eks . siis ma lähen alla , all meil on sunnivahend , neid nimetatakse koerteks . niimoodi , et kui nad läbi ukseklaasi mind näevad , siis nad võt millegipärast . ja , ja siis hea küll , ma tulen , no hästi , jalutame teeristini , jookseme ja siis tagasi ja siis ma lähen magama . teerist ei ole nelikümmend viis meetrit mu välisukselt . viimase poole aastaga , eks ole , on paar korda juhtunud , kui ma olen lonkinud teeristini , siis lonkinud tagasi , läinud üles magama , siis koerad jäävad lolli näoga järgi vaatama , mis see oli , jalutuskäik või ? eks , aga tavaliselt me sörgime maha mõned kilomeetrid , siis paneme metsa all veidi harjutusi , jube mõnus on olla , eks . aga täpselt sama asi juhtub siis , kui sa pead hakkama näiteks arengukava kokku kirjutama . või siis tegelema enda täiendkoolitusega või valmistama ette kellegi teise täiendkoolitust , eks , või siis panema uusi õppematerjale kokku kohe läheb kaks häält peas käima , üks ütleb , et kuule ära praegu jama , praegu on nii palju kiireid asju , eks . siis teine hääl ütleb , kuule aga proovi kasvõi natuke , vaata kas vööd läheb käima . vopaa , vööd läkski käima . kuule aga visanda natuke , eks , ühel hetkel märkad , näed , ongi valmis . nüüd , kes teie seast on hommiku tüüpi inimesed , hommikul vara pealõikamine koorelauta , kirjutage sinna või jätke veel esimese asjana vupsti voodist välja , kohe kõige keerulisema , kõige olulisema asjaga ametisse õhtupooliku inimesed , vaikselt hakkate üles tõusma , eks ? Teie jätke meelde või kirjutage sinna niipea kui võimalik . Jälgige seda , millal te olete kõige taibukamad päevas ja siis sellel ajal , kui vähegi võimalik , tehke neid tegevusi . me säästame sellega aega umbes kuskil kaks-kolm korda , eks . nüüd mida teha ebaoluliste asjadega , millega on tohutult kiire , aga mis tegelikult ei ole tähtsad ? säästa aega , säästa nende arvelt aega , esimene asi on see , et ära tee neid , eks . ütle ei , alati ei saa ei öelda . kui ei ei saa öelda , siis üks Seth Codin soovitab kasutada väljendit jah , jaa . mitte jah , aga , vaid jah , jaa jaa , loomulikult me saame selle neljakümne lehekülje aruande ära täita . aga siis ma nüüd järgmise nädala jooksul tundi ei jõua , kas see sobib ? tavaliselt ei sobi , eks . et jah , jaa ei tekita konflikti . jaa , muidugi ma saan teha , kõik asjad on võimalikud . lihtsalt kõik , ei ole mõtet teha . nüüd järgmine küsimus ja asi , mida saab veel teha , on see , et ah, kui on kellegi teise töö , Stefan Kavi ütleb , et delegeeri põrgata asi tagasi sellele , kelle töö see on . noh , lapsevanema töö on lapsi kasvatada , eks . nüüd järgmine asi on , kui tal on mingisugune bürokraatia , automatiseerige , kasutage mingeid valmis juppe , kui teil vähegi on . Või siis tehke miinimum siin , nii vähe kui võimalik . oh , siin üks napakas näide , üks paar aastat tagasi Statistikaamet saatis meile päringu ja siis no statistikaameti päringutele tuleb vastata , sest muidu nad võivad kohaldada sunniraha . Nemad tahtsid teada , millised on OÜ selge pilt strate , strateegilised kütusevarud . no ja siis ma delegeerisin selle meile assistendile ära , assistent logis e-stati sisse ja siis raporteeris seal , nelikümmend liitrit bensiini ja kolmkümmend ruum- meetrit puid pärast seda enam Statistikaamet ei ole mitte ühtegi päringut meie käest küsinud , eks . nüüd millal , viimane jutt , millal nüüd logeleda täiega ? Aeg-ajalt on ka hea logeleda , eks . siis millal tasub logeleda täiega ? see on vajalik . iga päev kas või natuke , eks . jaa , niipea kui võimalik ehk siis see , ühes küljes see on puhkusekoht , aga teine asi on see , kui on väga suur väsimus . olete mõnikord olnud nii väsinud , et üldse enam ei saa aru , mis toimub . ja siis keegi tuleb teie juurde ja räägib midagi . natukese aja pärast sa märkad , et ta on ära läinud . ja siis hiljem otsite üles , et kuule , ütle nüüd ausalt , kas sa käisid mu juures ? noh , sellel ei ole suurt mõtet , eks võib-olla oleks mõttekas noh , natuke aega puhata , öelda , et kuule , kolm minutit ja siis jaa ei , siis on ikka see väga päramine hetk . hea oleks ennetavalt puhata ja. . jaa . jaa , aga mõnikord on selline hoog sees , et ei märkagi puhata . olete niimoodi teinud ? jah , just , vaat siis on ühel hetkel see kohe täiesti läbi omadega ja nüüd tuleb keegi , tuleb midagi seletama , eks . et teine asi on see , et jah , kui on puhkus , kui on väsimus , kuidas peale hakata ? Esimene asi , puhka aktiivselt natuke aega puhka . eks teine asi on see , et mõnel puhul vaadake siia ülespoole , et mis siin ülevalpool teid ees ootab . äkki on midagi , mida te väga-väga tahate teha ja võib-olla see ei olegi kõige olulisem asi hetkel . ja kui te sellega hakkate peale , siis te juba olete uuesti tegutsemisrežiimil . kolmas võimalus , kui üldse midagi ei suuda teha , on see , et kasutage sotsiaalset survet ütlete heale kolleegile , et kuule , tule vaata kümne minuti pärast , mida ma teen . ja siis ta kümne minut- , noh , mida sa teed ? aa , ma siin parasjagu mõtlesin , ma just hakkan asjalikuks , jah , aitäh . eks . no vot , mida nüüd selle teadmisega peale hakata , osa inimesi võtab lihtsalt tavalise paberilehe , murrab selle neljaks ja ongi ajajuhtimise süsteem olemas eks mõned inimesed vangerdavad oma , kuskil laua peal vangerdavad mingisuguste nende kleepsupaberitega . et ühes sfääris on need asjad ja teises sfääris on need ja kolmandas need , noh neid ilmselt ei pane kirja . nüüd äh, osa inimesi kasutab mingit digisüsteemi kuskil suvalises digitaalses süsteemis , mida saab teha on see , et nendele tegevustele kõrge prioriteet , neile keskmine prioriteet ja neile madal prioriteet . ja siis , kui lohistada mõnes vähegi moodsamas e-süsteemis neid tegevusi ühest rühmast teise , siis sellega muutub ju tegevuse prioriteet näiteks . üks asi on veel oluline , oluline on see , et nende tegevuste puhul ma tahan , et teised mind ei segaks üks Ungari päritolu Ameerika psühholoog , kelle nimi on eh, , mis ta on siis ? tema on öelnud seda , et , et siis , kui , tema räägib asjast , mille nimi on autoteelilisus et siis , kui inimene naudib protsessi ja asjad saavad iseenesest valmis laias laastus , eks . ja , ja siis tema on öelnud seda , et üks asi on keskendumine . see , et teised ei tohiks mulle hakkida vahepeal vahele . ja siis ma mõtlesin , ma näitan teile ühte viisi veel , mis aitab keskenduda paremini . ja see üks viis on selline asi nagu Pomodoro tehnika tomati tehnika , selle looja on Francesco Cirillo , üks Itaalia päritolu ameeriklane , nimi tuleb tõetehnikal sellest , et Itaalias ja Ameerikas köögis ei ole mitte tomatikellad , nagu meil , vaid on munakella- , vabandust , mitte , mitte munakellad , nagu meil , vaid on tomatikujulised kellad . ja iva on selles , et sa keerad tomatikellale , keerad peale kakskümmend viis minutit . ja siis mõtled , et kui kaugele sa jõuad selle kahekümne viie minutiga mis asjad on kahekümne viie minutiga tehtud ? ja millest see kakskümmend viis minutit tuleb ja, ? jaa , jaa , tähelepanu kestab umbes kakskümmend viis minutit , eks , ja nüüd kui mingi asi tuleb ja hakkib mulle vahele siin kahekümne viie minuti vahepeal , siis ma ju saan vaadata , et palju mul on tomati lõpuni aega . palun ärge kasutage töö juures neid päris muna ja tomati keldri , inimesed lähevad muidu hulluks , eks . nüüd ja , ja on ta , kui te otsite Pomodoro taimerit telefonile või arvutile , siis te leiate tasuta taimerit küll ja veel nüüd , ja nüüd , kui keegi hakkib mul vahele siin , siis ma ju saan vaadata , palju mul tomati lõpuni on aega , kui näiteks on seitse minutit lõpuni aega , siis ju saab küsida , et kuule , kas sa saad palun seitsme minuti pärast tulla tagasi , kas see aitab oodata seitse minutit ? eks , palun ärge kasutage väljendit , et tule tagasi , kui tomat on täis , nad ei saa sellest aru . ma olen proovinud . ja , ja nüüd , kui see aitab oodata , siis väga hea , tomat läheb kirja . aga juhul , kui , mõnikord ei aita oodata , eks noh , avastate näiteks , et ma ei tea , rahulikult toimetad tunni ajal ja siis oletame , et su klass on neljandal korrusel ja siis käes on näiteks veebruari ja avastad , et õpilane on akna taga . Minuga läks niimoodi kunagi . eks , ja , ja , ja siis noh , ei saa ju tal lasta seal olla väga pikalt , ta kukub alla lõpuks . Siis loomulikult reageerid . nüüd no sel juhul tomat ei lähe kirja , no mis siis , õpilase elu saab päästetud , aga tomat ei lähe kirja no, . Pole probleem , iga järgmine tomat tuleb üha parem . nüüd , kui ühe tomatiga valmis ei saanud , pead lühikese pausi , kas või nii palju , et korra ringutad või siis lased inimestel hetkeks puhata mõtte ära ja siis jätkad jälle . ja kui neli tomatit on tehtud , siis on pikem paus kuskil viisteist kuni kakskümmend viis minutit , aa ei , vabandust , mitte viisteist kuni kakskümmend viis , vaid viisteist kuni nelikümmend viis . jah , noh , veerand kuni kolmvõrn tundi . puhkad korralikult ära ja siis lähed jälle tomati tehnikale üle . kui te esimesel päeval suudate ühe tomati ära teha , siis te olete väga tublid olnud , ilma et keegi teid segaks et millised on tomatitehnika plussid , mille , mille poolest see on hea tehnika ? me jupitame tegevusi , eks meid hoiavad käigus väikesed võidud , teine asi on see , et me loome keskendunud tööaega , hakitakse vähem . kolmas on see , et me peame mõtlema seda , millal on asi piisavalt hea , kui tomat saab läbi , kas asi nüüd on piisavalt hea ? ahah , on küll , liigume edasi tegelikult oma , sageli oma koolitused ja siis , kui ma olen käinud tagasi kooli raames tunde andmas , siis ma olen , seal kasutan ka tomateid . ma kasutan lühemaid tomateid , mul on kakskümmend , kui ma annan tundi , nelikümmend viis minutit on tund , eks , siis on kakskümmend minutit , sinna läheb kaks kahekümne minutilist tomatit sisse . ja vahepeal on väike hetk , kus kohas õpilased saavad ennast korra lõdvaks lasta miks see tomatitehnika on tähtis ? see on väga , väga lihtne näide on , on see , et teeme ühe kiire katse korra , et kui te istute sirge seljaga , proovige istuda sirge seljaga , ja siis , kui te istute sirge seljaga , tõstke nüüd õlad nii üles , kui te vähegi saate , ja nüüd hoidke . hoidke-hoidke . osal läks aplik kinni juba , jah ? et siis laske need õlad alla . kas keegi lõpetas hingamise ka ära ? ma märkasin , et osa nagu läks hapnik kinni , no see on täiesti loomulik , seepärast et kehal on stressiseisund , eks , ja nüüd me võtame ennast kokku , et ja nüüd ma pingutan ennast , eks . Teeme teise katse . istute endiselt sirge seljaga ja nüüd tõstke nii vähe õlgu , et väljast näha ei ole . ise tead , et oled õlgu tõstnud . ja nüüd hoiad ja siis tõstan natukene veel niimoodi , et väljast näha ei ole , ja hoiad . õige natuke veel , nii et väljast näha ei ole , ja hoiad , eks . no vot , ja laske nüüd , las kõlab edasi . kas te praegu teise katse all nägite , kuidas õlad tõusid ? eriti , õige , noh , kui jälgisid , siis oli näha , eks . aga ega väga palju näha ei olnud , aga seda õlgade langemist te nägite ? eks , ega pinge kogunemist ei ole märgata päeva jooksul , aga pinge leevenemist on küll . ja miks see tomatitehnika on hea , et kui te valmistate ette ja võtate aega selleks , et näiteks ennast täiendada , ja siis ega ise ei märka , kui need õlad tõusevad . ja siis päeva lõpuks sa oled selline , üldse aru ei saa , miks sa ebanormaalne oled . et noh , päevas on neid pause vaja , kui neid õlgu alla lasta . Need olid need kaks vahendit , mida ma tahtsin teile täna näidata , ma tahtsin teile näidata selle lühikese ajaga Eisenhoweri maatriksit mille abil me saame aru , et me peame vähemalt aru saama , et efektiivselt kõrvaldame ära kiired reageerimist nõudvad tegevused , me võtame iga päev kas või natukene esimesena või niipea võimalik nendele tegevustele aega , millega pole veel kiiret , ja säästame aega nende tegevuste arvelt . ja aeg-ajalt puhkame , see on tähtis . ja siis ma näitasin teile ühte lihtsat abivahendit , mille abil te saate natukene paremini keskenduda mõnel pool . Milliseid küsimusi teil on ? meil on aega umbes kolmeks küsimuseks , kaheks või kolmeks . võtake käega märku , kellel on mõnda küsimust Kristjanile , et me saame anda mikrofoni . hea võimalus küsida nippe , et seal taga on . ma arvan , et kõik inimesed ei ole ühesugused , kui ikka ei taha igapäeva asja teha , mis siis ikka teha ? aitäh ! siis ma teeksin aeg-ajalt , kui mul on kange tuju . jaa . aga ma , vaat sellega mul , no jaa , kuidas see tuju nüüd tekitada , eks e, ? mulle , mulle meel, meenub üks näide , on üks , üks Elizabeth Gilbert , üks kirjanik , tema tuntuim raamat on ilmselt Söö palvet armasta . ja siis tema on oma JD kõnes , on rääkinud sellest , et kuidas neil on , neil on niimoodi , et või noh , kui ta kirjutab , siis tal on nagu vanas Kreekas , vanas Kreekas , kui mingid asjad tulid välja , see ei olnud üldse sinu teena , te- , teine , sest et nurgas oli geenius , kes inspireeris sind . ja siis mõnikord ta kir- , püüab tund aega , püüab järjest , püüab kirjutada . no ei tule , tund aega püüab ja siis ta lõpuks vaatab nurka , ütleb , et nüüd paluks dokumenteerida , mina olin kohal . eks . et aga ta vähemalt proovib . Voodoo ja hoodoo usulistel on kaelas sageli flanelbaun , punane flanelbaun , kus , kus sees on nende mojo . Vaat see on seesama , noh , teate küll , nagu Austin Powersil , eks . nüüd ja , ja , ja siis , kui mingi asi tuleb väga hästi välja , see ei ole üldse teie teene , see on , mojo hetkel töötab ja , ja , ja see on see , millest neegrid laulavad , siis kui nad laulavad , eks no Mojo töötab täiega . ja siis , kui mingi asi ei tule välja , siis see ei ole üldse sinu viga , lihtsalt Mojo on katki parasjagu . ei toimi . aga seda Mojo on võimalik käima panna , kui proovida kas või natuke . ja siis mõnikord hakkab käima , et kui kui ma tunnen , et noh , et ma võiks mingi asjaga tegeleda ja siis ma võtan kas või natukene aega ja kas või proovin õige veidi . ja siis hakkab käima ja siis ma vaatan , et oleks mingi mõistlik rütm , mitte , mitte liiga hull rütm , aga mingisugune mulle kui ainulaadsele olevusele sobiv rütm , mis haagib minuga ja see rütm aitab ka kaasa . milliseid küsimusi veel ? ei ole , võimalus küsida just nippetrikke et , et mina , mina siis küsiks just , et , et neid selliseid näiteid ja võtteid siin oli mitmeid , aga kui nüüd reastada selline top kolm , mis võiks olla niisugused , noh , kas nüüd sada protsenti universaalsed , aga et mis võiks nagu tänastele osale- , osalejatele siia kõrva taha jääda , et , et mina nagu enda jaoks reastasin sellised top kolm . et aga , mis see oleks see teie niisugune soovitus ? Esimene . esimene , mida ma , noh , kui ma olen õpetajatega tööd teinud , ehk siis mida ma olen näinud ? esimene asi , mis töötab hästi , on see , kui on mingisugused ajasahtlid paigas . ajasahtel on mingi ajavahemik , kui te teete sarnaseid tegevusi , noh , osa ajasahtleid annab , tunniplaan on, annab ette , eks , aga siis on mingid ajasahtlid , kus kohas on hea parandada töid , mingid madalenergiaajad , kui on hea tegeleda bürokraatiaga , ja mingid kõrge energiaajad , kus kohas on hea järjest valmistada uusi asju ette . see on esimene . teine on , mis töötab ka hästi , on see , et ma vaataks igal õhtul , vaataks tagasi ja küsiks , mille eest ma olen sellel päeval olnud tänulik . miks see hea on ? tuled korra , tuled rattast välja , saad eemalt peale vaadata , mis toimub , mis läks hästi . ma olen noh , kramplikult positiivne . ja juhul , kui mitte midagi ei läinud hästi , siis järgmine küsimus on see , et kas ma midagi õppisin selles päevas , kui ma midagi õppisin , siis oli ju päris hea päev . Albert Einstein on kunagi öelnud midagi sellist , mille mõte oli see , et kui noh , inimene käitub idiootselt , kui ta käitub kogu aeg ühte ja samamoodi , aga ootab erinevaid tulemusi . nüüd järelikult ma peaks midagi muutma . nüüd ja noh , kui enam muud ei jää üle , siis on väga kiire kontroll , et mis liigub parasjagu ninast sisse-välja , kas kärbes , kärbsed või õhk . õhk , väga hea . eks . või siis vastupidi , noh , las ta olla . et ma vaataks seda tänulikkust . kolmas on see , et õhtul korra ma vaataks järgmist päeva ja küsiks , et mis juhtub , milline on üks asi , mille ma homme ära teen , üks ainus , millel on mõte . Need on need kolm , ma arvan mis võiks enam-vähem suurem osa inimeste puhul toimida . jah .